Urabona ya telefone wanguriye ko banyibe mu isoko, nashaka ngurire. Warabimbwiye ko bayiba. Karibu, mujye mu cyumba nta soni. Gari ndahari murara. Kumbe ni wewe. Umugabo wawe ntihari? Si hari. Mutelefone mubwire uti nye n'inzu ari ngaha akeneye amafaranga. Ayo mahera ifuye ko ejo twinjoyinga, sibyo? Ndakenye merewe nabi. Amezi 4 ndabihanganira n'ukuri. Ayo mafaranga ntaba ari indyankuge ntabacangwa iby'iwawe. Iminsi 2 igahera mutampaye amafaranga muzombona mu yindi shusho. Asije nditaye mbona umenga Karina aratevye. Madame. Nari ngiye utamaye amakuru meza. Ndabaha inkishushe sha. Sinzi ko ariko ndarota canke rwenga jo tari kugihe. Tubwire habaye iki? Bari amafaranga yose. Hewe nayo amayinite sha. Mana yanyutse. Mana. Sinzi ukuntu. Mwebwe ejo mwitegure. Nzobasohoka. Nazi ko nashobora kujyana ikintu ndakirose. Gusa kare baraba neza. Ayo mafaranga ntaba ari indyankuge. Jewe ntabacangwa iby'iwawe. Reka nanusha we ntuzi iby'iwiwe. Ayo mahera ifuye ko ejo twinjoyinga, sibyo? Nta na kimwe problème. Sawa, urafite ubwoba. Reka nanusha we ntuzi iby'iwiwe. Je nditaye ahubwo we tuzobonana ejo ifuye ko ntegura agasitiri. Oya sha reka ngende. Sawa basi reka nze. Nta kundi. Egome. Aho mbona ndafise ikibazo. Umugabo wanje yahindutse, sinzi icyamuhinduye. Ryari yagangamutse ahamagara umukobwa. Ngo Karine ntawe nzi. Ejo naho ndiko ndapanga ibintu muri salo, ahageze aho nsasa nterura imatera nsanga envelope musi y'imatera. Ndayiraba nsomye uko nsanga ni kontra. Iyo kontra sinzi ni kontra y'ibiki. Après dosare yacu nsangamo n'ifoto y'umukobwa. Ikindi kintu naco, iyo umugabo akweretse yuko akunyegeje ikintu we wakimenye, mwitware ko gahoro gahoro. Umwitondere, umukurikirane buhoro buhoro, apana vya bindi wabonye ikintu, urabona ugaca usara. Hajya rero umukobwa uba umutumye, uba umurungitse. We rero kutabimariye wagize neza. Je gusa ico mbona no guhanura, wobanza ukabireka. Kandi ikindi naco, amajambo yose wavuze nakumvise. Kandi pole sana. Ikintu kimwe gusa no guhanura, nuzu uravyishiramo. Igitangaje rero ejo bazogenda no kubonana. Ejo aha namaze kuvuga yuko ejo nzomukurikira. None naho bobonana ingorane ziri, waravuze ko bafitaniye konta, wosanga ari kontra z'akazi, ivyo bindi wiyumvira nibiki? Erega nawe urashobora kwibaza, none uyu mugabo wanje ndamukurikirane, uzosanga uri kurirusha mu mutima. Tekana utekereze, uba ku rugo rwawe, ntusambure urugo rwawe ngo kubera uwundi muntu. Ivyo ntibigikora amasheri. Ahubwo ikintu kimwe gusa, icara nawe wiyumvire, ni hehe nakoze ikosa, ni giki gituma umugabo wanje aja hanze, ni giki gituma umugabo wanje yiyumvira ibindi bintu bitaja. Urabe yuko nawe utari intambamyi mu rugo rw'iwawe, kubera natwe bw'abagore kenshi turakunda kuba intambamyi mu nzu zacu. Ugasa urazi yuko abagabo badakunda induru, we rero ni wamushira induru yinjiye mana. Yari narumvise umutabi kofi mukobwa, jeje nyene narajugumiye ahondi, ndavuga ni wa mukobwa nuko ameze. Ni none ga mukama wanje nzomuhanura iki? Urazi yuko igihe wambwira ngo mbatuvugane yuko niki kintu nari nanacibagiye. Hewe nukuri namba wubahuka ugaterura ukuboko kwawe ugakubita umugabo wawe ikofi, bizoherera he? Muzokwama mu nduru. Umugabo naho yovuga gute? Hora tekereza, muha umwanya. Hari yagenda muhira ningaha, ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Rero naho yogenda hariya ni ngombwa azotanga ibintu vyo kuzataha induru, agaruka induru. Urashobora kwiha amahoro ukamureka. Erega ingene umureka n'ingene umusengera, Imana izomuhindura. Ugira wowe urashobora kumuhindura, wowe ntushobora kumuhindura na gato. Imana, ukwizera kuwe n'ugusenga kuwe niko gushobora guhindura urya mugabo wawe. Ndibaza kugeza gaho wanyumvise. Sawa rero. Karibu mama. Ego mwana, wiriwe gute? Niriwe neza. Mbe burya wavuganye na nyokurume? Oya turavugana. Ntabwo wibuka ko wigeze kumusaba akazi? Oya vyihoze mama ntibigikenewe. Ubu harageze uvuga ngo tuvyihoze kandi ukeneye akazi. Nose ugiye kwicara ku nguku. None mabuja. Erega nanje butatsi ni ngaha. Nyimbo umukobwa akazi kamunaniye niho twihera job. Erega je nshaka ko munyongera ipete man. Ako ufite sakazi? Oya, je napanze yuko munyongera ipete nzokwiyongera umugore. Mana, ariko abandi biyongera icupa no kuyongera umugore. Uzikusetsara. Mmeruka kundisha kumusi wa Maria haje. Nane. Ahari. Akoga akoga. Shiraba nzana telefone wanguriye ko banyibe mu isoko. Nashaka ngurire. Yego nashaka ngurire yindi. Ni telefone. Ningere nkenye. Nukuri. Bewe nyura ko nejo gira ndakwirasha cari kibazo. Sira agatelefone nakamatushe. Kurya honyene kiracari ikibazo, hama ngo ndagurira izindi telefone. Kare. Ara ibintu byapararanganye shabo. N'amajana abiri ya bisi nyanzise. Ndakenyemerewe nabi ku rugero yaho ntokubwira ubukene mfise. Bandi mbona bisigura. Nuko intamera mfise. Ngari umuntu akadodo. Karibu. Karibu. Ngiye mu cyumba nta soni. Gari ari umurara. Kumbe ni wewe. Umugabo wawe ni hari? Si hari. Nkeneye amafaranga. Mu telefone mubwira uti nye n'inzu ari ngaha akeneye amafaranga. Nakubwiye si hari. Erega nakaga telefone wari uzi ko mfise karapfuye. Karapfuye none ibipfuye ntibabitwara ku mpanda. Umviriza nkeneye amafaranga. Amezi ane ndabihanganira n'ukuri. Erega iyi nzu sinayubatse ngo muyibemwo kuri gusa, nayubatse kugira ngo inyinjirize impa amafaranga. Rero ndakeneye amafaranga, telefone umugabo wawe. Urazi yuko iminsi yose ndakubwira mumbwirira umugabo wawe ndamukeneye, bwira umugabo wawe ndamukeneye tuvugane. Ariko iyo ari kuba ari ubusutwa ari kumpamagara ngo ndakubwire. Ariko umugabo wawe ashitse numpamagara. Wowe uriko uranyumva? Banduku, simunione sinijaribu hii. Hii ni jaribu. Nakwambia hivi au Kirundi haukielewi. Urazi imisi ndakubwiye yuko dukeneye amafaranga ariko. Umviriza rero. Ndabahaye imisi iyi. Ingahe? Ingahe? Imisi ibiri? Mugire ngo aduhaye imisi ibiri. Amahera ntayabonye. Ibintu vyanyu muzobisanga hanze. None tuje tuja hehe none? Muzoca muje? Aha nije nabazanye ngaha. Vipi wewe? Natutanuna hehe. Ubucuti bwacu buri ku mafaranga. Umpaye amafaranga ukaba mu nzu setu. Ariko umenye yuko imisi ibiri gahera mutampaye amafaranga. Muzombona mu yindi shusho. Hama ndakubwira ibintu vya dada sitaki. Dada iishie hapa. Hapa ni mjini, tunatafuta ni pesa. Unanisikia? Tunatafuta nini? Pesa. Na ndo maana Waingereza wakasema money. I need money. Hakuna kingine kitu ninachokitaka. Na akija ole wako usimwambie. Nipishie huko. Ntacyo bitwaye. Aho ni kwawe. 500,000 basi niki. Amajana 5 n'amahera yo ku yicaye. Aho ndarungutse izo raki star by'amajana 5 nayi kunywa no kurya gusa muhira. Ejo no botanga rwenda kuntora.